Bismillahirrahmanirrahim. Ikhtalafan nasu fi makna qawlihi Ramadan. Ikhtalafa wis beda pendapat sopo anasu para manungsa fi makna qawlihi dalam maknane firman Allah Ramadana ya lafaz Ramadan. Bab ini menerangkan tentang pengertian dan lain-lain daripada lafaz Ramadan yang ada pada ayat dalam surat Al-Baqarah ayat 183 yang menerangkan tentang puasa Ramadan. Faqala mongko ndawuh mongko ngendikan sapa badhum setengah saking Anas, Ramadhanu ta lafaz Ramadan iku ismun isim utawa asma min asma'illahi ta'ala saking pira-pira asmane Allah Ta'ala. Sebagian ulama berpendapat bahwasanya Ramadan ini adalah nama daripada salah satu namanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, namanya Ramadan. Fa yuqalu mangga diucapaken apa syahr Ramadana lafaz syahrul Ramadan. Kama yuqalu kaya oleh perkara diucapake apa ma syahrullahi al-assamu li Rajab wa Abdullahi. Apa syahrul Ramadan kama kaya oleh perkara ya kalau diucapake apa syahrullahi al-assamu li Rajab. Syahrullahi bulan Allah al-assam ya kang terjaga li Rajab kedua bulan Rajab. Sebagaimana Rajab itu dinamai dengan Syahrullahi al-Assam. Wa Abdullahi lan lafaz Abdullah. Begitu. Maka ini juga Abdullah adalah sebuah nama atau isim untuk orang namanya Abdullah atau hambanya Allah. Sama dengan syahr Ramadan itu juga Ramadan itu nama. Wa rawala nus ngriatake sapa Ja'far as-Shadiqu sapa Ja'far as-Shadiqi, Syekh Ja'far as-Shadiq atau Ja'far as-Shadiqu rahimallahu moga paringi rahmat ing Ja'far as-Shadiq sapa Allah Gusti Allah an abaihi riwayatake saking pira-pira abahe Ja'far as-Shadiq radhiyallahu anhum radhiyallahu ngridhai sapa Allah Gusti Allah anhum ing kabeh saking Ja'far as-Shadiq lan abaihi. Ani Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu ing satemene Kanjeng Nabi kala iku kala wis dawuh sapa Kanjeng Nabi syahr Ramadan syahrullahi ing redaksi syahrul Ramadana syahrullah Ramadana utawi bulan Ramadan iku syahrullahi bulane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa qala ngendikan sapa Anas bin Malikin, sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu qal ngendika sapa qala ing lafaz qala ndawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqulu Ramadan ing lafaz la taqulu Ramadan la taqulu aja ngucapana sapa sira kabeh Ramadana ing lafaz ing Ramadan saja bal ansabuhu balik ta nyubang saake atau nisbatake sapa seliramu kabeh Ramadan kama kaya oleh barang nasabu wis nisbatake ing Ramadan sapa Allah Gusti Allah Ta'ala fil Qur'ani dalam Al-Qur'an. Faqala mongko ndawuh sapa Kanjeng Nabi syahrul Ramadana ing lafaz syahrul Ramadan bulan Ramadan. Jadi Kanjeng Nabi ndawuh, Kanjeng Nabi bersabda bahwasanya kamu jangan bilang Ramadan saja, tapi ada nisbah atau ada kata lain yang menyertainya seperti apa? Syahr Ramadan gitu, jangan Ramadan saja. Karena Allah Subhanahu wa taala pun mengidhofahkan atau menyertai dengan Ramadan tersebut ya, dalam Al-Qur'an. Contohnya syahr Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an al-ayah. Warolah ngeriatakan sapa al-Asmu'i Imam al-Asmu'i qala ndawu sapa Abu Amrin Syekh Abu Amr innama sumia ing lafaz sumia innama sumia ing pastene den alina apa Ramadan lianahu krana sak temene Ramadan iku Ramadan fihi afal fisalu minal har lianahu krana sak kelakuan iku Ramadan
wis panas banget fihi dalam sahar Ramadan apa alfisolu piro-piro musim minal hari ya rupane saking panas cuacane, maka dinamain Ramadan dinamain Ramadan karena ketika datang bulan Ramadan pas pada musim panas banget ya. Wakolan ngandika sapa goirus liyane se asma'i lianal hijarata karena saat temene watu iku kanat ana al hijara iku tarmudu panas banget apa al hijara fi dalam Ramadan minal hararati saking panas. Jadi pendapat yang lain menguatkan bahwa ketika bulan Ramadan itu maka bebatuan dan apapun yang ada pada musim tersebut terkena panas dan menjadi cuacanya panas ya. Wa ramdaulan te ramda iku al hijaratu watu al muhammatu kang den panasi atau watu-watu yang terkena panas Ramadan itu, maka cocok bulan tersebut karena situasi dan kondisi alam seperti itu maka dengan Ramadan ya, Romdo aja. Jadi karena ada batu-batu itu menjadi panas ya, suhunya, maka di situ suhu panas nih, batu-batu panas nih dinamain Romdo. Berarti pakai aja bulan ini namanya jadi Ramadan gitu cerita. Pendapat Goiruhu wakilana cawake Sumyadin arani apa Ramadan bidalika kelawan kana Ramadan li ana kana satamane kelakuan iku yarmudu ngobong apa Ramadan al-dunuba iku yurmidu ngobong apa Ramadan al-dunuba ing pira-pira dosa ayu hariku tegese ngobong apa saum ing dunub wa wa tawi yuhariku dunub atau yuharikuha iku marwiyon supaya hadis yang diriwayatkan Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pendapat yang lain bahwasanya pada bulan Ramadan ini dosa-dosa hamba Gusti Allah umat manusia dihancurkan, dibakar ya dengan adanya Ramadan atau puasa Ramadan khususnya sebagaimana hadis yang diriwayatkan dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakila lan den ucapake innal quluba satamane pepero ati iku takhudhu menyerap apa al qulub minal hararati saking panas al mau'izata ing pitutur wal fikrah lan pemikiran lan saking pemikiran fi amri wal fikrata wal fikrati lan saking berfikir fi amril akhirati dalam masalah akhirat kama kaya oleh barang ya khudu ngalap atau menyerap apa romlu wedi atau kerikil al hijara tu lan watu-watuan min haris syamsi saking panasnya srengenge. Pendapat yang lain bahwa pada kenapa alurnya seperti itu, benang merahnya seperti itu, bahwa batu yang terkena panas suhunya menjadi naik ya, panas. Dinaka Romdo, terus Romdo ini dijadikan sebuah nama bulan, yaitu bulan untuk berpuasa ya, bahwasanya sebagaimana hati itu bisa menyerap panasnya pitutur atau nasihat dan dengan berpikir masalah akhirat hati itu bisa menyerap dan bisa terpengaruh, maksudnya begitu. Begitupun batu-batu dan kerikil itu pun bisa menyerap panasnya matahari. Maka jelaslah bahwa ketika Ramadan dinamakan Romdo, batu yang menyerap panas atau suhunya panas, tepat bahwa di bulan Ramadan itu insya Allah diserap semua dosa, bahkan dihancurkan ya, sebagaimana menyerapnya kerikil dan batu-batuan menyerap atau menghisap sehingga daerah sekitar, lingkungan sekitarnya itu menjadi adem karena sudah diserap oleh batu-batu dan kerikil tersebut, sehingga netral istilahnya ya, karena sudah diwakili oleh bebatuan dan kerikil yang ada di sekitar. Wakolan handika sapa al khalilu Khalil mahuduhu tai pengambilane bulan Ramadan minarom di saking lafan arondo
bahwa halete aramdu iku matorun hujan yati kang teka apa matur fil kharifing lemongso musim gugur. Pasumia maka diarani apa hadza syahru bulan ini Ramadhana kelawan bulan Ramadan kelawan nama Ramadan. Yanu kana sata Ramadan iku yaksilu ngumbai iku yaksilu mencuci apa nyuciake apa Ramadan membasuh atau mencuci Ramadan al abdana ing pira-pira badan minal asami saking pira-pira dosa goslan kelawan nyuci temenan ngadusi temenan wa tahiru lan nyuciake apa Ramadan al quluba ing pira-pira ati tathiran kelawan nyuciake temenan. Jadi ada pendapat Syekh Khalil bahwa Ramadan diambil dari kata romdu atau romdi. Romad ini nama romad itu ya pendapat Syekh Khalil ya. Jadi Ramadan itu diambil dari masdar ar-romdu atau nama romdu. Romdu itu apa? Yaitu hujan, nama hujan yang datang pada musim gugur. Kata di musim gugur itu ada hujan, nah namanya Ramad. Maka diambillah Ramadan itu Ramadan dari Ramad itu menurut Syekh Khalil. Kenapa dinamanya Ramad? Karena ya Ramadan ini bisa, makanya pas hujan itu di situ musim gugur, semua pada mandi dan bersuci ya di musim gugur itu karena suasananya enak gitu ya, airnya hujannya nggak terlalu panas, tidak terlalu dingin sehingga memadaratkan badan. Nah setelah Ramadan itu mencuci dan membasuh badan-badan dari dosa-dosa, mensucikan, menghilangkan dari badan dari dosa-dosa dan juga mensucikannya. Fi qouli tetap in dalam firman Allah Ta'ala syahr Ramadan alladzi unzila fil Qur'an Al-Baqarah 185 diriwayatkan apa Anatiyata binil Aswad Anatiyata binil Aswadi ing saat apa saat temene Atiyah bin Al-Aswad iku salah entako sapa Atiyah ibnu Abbas ing Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ing Ibnu lan Abbas. Pokola mongko ngendikan sapa Atiyah inau sak temene kelakon iku kadwa temenes tumi apa syakku kemamangan fi qoulihi dalam dawuh Allah Taala inna anzalna fi lailatul qadri ya ayat inna anzalna fi lailatul qadri surat Ad-Duhan ayat 3. Wa nazalan temenes turun apa Al-Qur'an fi syuhuri dalam sekali ini pira-pira wulan. Wa qala lan dawu sapa Allah Gusti Allah Taala wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala nasi 'ala muksin. Ing ayat wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala nasi 'ala muksin wa Qur'anan lan nurunake ingsun Al-Qur'anan ing Al-Qur'an faraqnahu misa-misa sapa kita ing Quran litaqra'ahu sapa bisa maca sapa sira ing Quran macaake sapa sira ing Al-Qur'an ala nasi ing atase menungsa ala muksin ing atase alon-alon. Ada pada surat Al-Isra ayat 106 Al-Isra ayat 106. Wa qala alladziina kafaru al-ayatal ing ayat dawuh Gusti Allah ing ayat wa qala alladziina kafaru Wakola sendau wakola sendika sapa ladina wake kafar kang kufur sapa ladina laula nuzila ing lafaz laula nuzila kenapa ora diturunake alih ing atase Nabi Muhammad Al-Qur'an jumlatan kelawan sejumlahan wahidatan kang suwiji. Surat Al-Furqan ayat 32. Faqala mongkon jawabi sapa Ibnu Abbasin, sahabat Ibnu Abbas, nuzila diturunake apa Al-Qur'an jumlatan wahidatan kelawan sekaligus. Jumlatan ka sejumlahan wahidatan kang suwiji minalauhil mahfudzi saking lauh mahfud fi lailatul qadri dalam malam Lailatul Qadar min syahr Ramadan saking bulan Ramadan. Fawadha mongkon nibuake fawadha mongkon tumibu apa Al-Qur'an fi Baitul Izzati dalam Baitul Izzah samai dunia ing dalam langit dunia semana jalanu tumurun bihi kelawan Al-Qur'an sapa Jibril malaikat Jibril alaihissalam ala Muhammadin ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nujuman kelawan den cicil fi salasin wa asyrina ing dalam waktu
waktu telu likur atau 23 apa sanatan tahune wadhalika lonte mangkono nazala nujuman iku qallallahi firmane Allah dawai Gusti Allah azama mulia sapa Allah jalla agung sapa Allah fala qasim bima qin nujum hiya firman hiya dawu fala qasim bima qin nujum ala surah al-waqiah ayat 75 fala qasimu mangka bersumpah sapa ingsun bima waqi nujumi klan pira-pira panggonane lintang. Nah, ini jadi pada redaksi ini Syekh Atiyah bin Al-Aswad ini bertanya kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, minta penjelasan. Kenapa? Karena ada kemangmangan keraguan-keraguan dalam menafsirkan ayat 3 surat Ad-Duhan, ayat 106 surat Al-Isra, ayat 32 surah Al-Furqan. Kemangmangannya, keraguan-keraguannya apa? Bahwasanya katanya Al-Quran itu diturunkan pada malam Lailatul Qadar. Tentunya pada malam Lailatul Qadar ini kan di bulan Ramadan. Nah, ternyata kan tidak di bulan Ramadan saja Al-Quran itu turun. Jadi semua bulan pun turun sesuai asbabun nuzul. Ya. Nah, mana dalilnya? Ada dalam surah Al-Isra 106 wa Qur'anan faraqnahu litaqra 'alan nasi 'ala muksin. Faraqnahu terpisah-pisah diturunkan. Terus ada pertanyaan orang kafir, kenapa Al-Quran kok tidak diturunkan sekaligus sesuai asbabun nuzul turunnya, kata orang kafir. Nah, ini paradok ya, bertentangan dengan in anzalnahu fi lailatul qadri. Maka sahabat Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu menjawabnya bahwasanya iya, Al-Quran itu diturunkan sekaligus pada malam Lailatul Qadar dari Lauhil Mahfud ya di bulan Ramadan. Ya, karena Lailatul Qadar itu kan di bulan Ramadan. Nah, setelah diturunkan sekaligus jumlatan wahidatan, maka disimpan di Baitul Izzah. Ya. Itu Baitul Izzah itu lurusan Baitullah Ka'bah ya. Jadi lurusan Baitullah atau Ka'bah di bumi, itu lurusannya ke atas tuh ada Baitul Izzah, namanya Baitul Izzah, letaknya di langit dunia, jadi langit pertama. Nah, dari situ malaikat Jibril menurunkan secara dicicil sesuai asbabun nuzul ya, pada setiap bulan apa yang diperlukan, kejadian apa yang terjadi, maka malaikat Jibril membawa Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW selama jangka waktu kurang lebih 23 tahun. Nah, itu jawaban Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yang menjawab pertanyaan sahabat atau siapa? Ibnu Atiyah atau Atiyah bin Al-Aswad. Sahabat Atiyah bin Al-Aswad. Dalilnya mana diturunkan secara nujuman-nujuman atau dicicil, yaitu ada pada surah Al-Waqiah 78, fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Nah, ya. Wa qala nika sapa Daud bin Abi Hindin wa qala sendau sapa Daud bin Abi Handin. Kultu ngucap sapa ingsun li Sya'bi maring Sya'ab li Syu'bi syahr Ramadan utawi wulan Ramadan iku alat unjila kang diturunaken ping dalam sahar apa Al-Quran amma kana ana tono apa Al-Quran iku yunzalun den turunkan apa Al-Quran alin ngasih Kanjeng Nabi alaihi salam bisa irsana ing dalam sekali tahun. Kala mongkon jawabi sapa Sya'bi bala nggih walakin Jibril tentapene malaikat Jibril alaihi salam iku kana ana sapa Jibril iku yu'aridu minton akeh atau menyampaikan sapa malaikat Jibril Muhammadan ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
fi Ramadhan ing dalam bulan Ramadan bima kelawan perkara anjala nurangkeun sapa Allah anjala nurangkeun ing mas sapa Allah Gusti Allah payakumu mongko ngukumi sapa Gusti Allah maing perkara ya syau kang ngersake sapa Allah ing ma wa yusbitu lan netepake sapa Allah ing ma wa yusbitu lan netepake sapa Allah maing perkara ya syau kang ngersake sapa Allah wa yunsi lan ngilangake nglaliake sapa Allah ngelaliake sapa Allah ing ma ing perkara ya wa yasilan ngelaliake sapa ing Quran ma ing perkara ing Al-Qur'an ya ma ing perkara ya kang ngersake sapa Allah ing ma. Terus ada lagi pertanyaan bahwasanya ya ini sebagai penguat redaksi sebagai penguat pada penjelasan atau jawaban Ibnu Abbas tentang diturunkannya Al-Quran pada bulan Ramadan, bahwasanya saya Daud bertanya kepada Syafi'i, bulan Al-Quran itu diturunkan pada bulan Ramadan. Apakah diturunkan pula pada selain bulan Ramadan dan selain di tahun-tahun yang lain, di bulan-bulan yang lain? Maka saya Syafi'i pun menjawab iya. Nah, iya, tapi ada tapinya. Malaikat Jibril itu menurunkan kepada Nabi Muhammad pada bulan Ramadan dengan apa yang bima anzalallah, supaya Allah menurunkan. Jadi sebagaimana ditetapkan oleh Allah dalam penurunan Al-Quran tersebut. Fayakumullah mayasya isbitu mayasya gitu ya. Jadi pertanyaannya kan, apakah diturunkan pada selain di selain tahun yang ini, artinya di tahun yang lain iya diturunkan. Jadi maka ada peringatan kan nuzulul Quran. Nah, peringatan nuzulul Quran itu di sini kan untuk memperingati diturunkannya Al-Quran pada bulan Ramadan, begitu. Karena di situ kan pada Lailatul Qadar itu ditetapkan semua takdir-takdir dari Allah Subhanahu wa taala untuk umat manusia. An Syihab bin Thariqin, saking Syihab bin Thariq, an Abi Dzarin, saking sahabat Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu, anin Nabi, saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, unzilat diturunake apa sup Ibrahim, lembaran-lembaran kitab suci Ibrahim fi salasi layani dalam telu pira-pira bengi, bantuina kang liwat apa layal misya Ramadhan sangulan Ramadan. Wong zilat telan diturunake apa Taurat Musa alaihissalam fi sitti layalin ing dalam 6 pira-pira bengi madina kang liwat apa setalayan min Ramadan. Selanjutnya pada pembahasan redaksi ini ya, bahwasanya hadis Nabi yang diriwayatkan sahabat Abi Dzar Ghifari menjelaskan bahwasanya suhuf Ibrahim, kitab suci Nabi Ibrahim berupa lembaran-lembaran Shahifah itu diturunkan pula sebagaimana Al-Quran ya di bulan Ramadan, tapi pada tanggal 3 atau malam ketiga bulan Ramadan. Sedangkan Taurat Nabi Musa diturunkan kepada Nabi Musa pada tanggal atau malam ke-6 bulan Ramadan. Wa unzilan turunake apa Injilu Isa, kitab Injil Nabi Isa alaihissalam fi salah asrota harusnya ing dalam telulas apa lailatan bengi madat kang liwat apa lailah min syahr Ramadan sangilah Ramadan. Kalau kitab Injil diturunkan pada tanggal 13 atau malam ke-13 bulan Ramadan. Wanzilan turun apa Zabur, kitab Zabur alaihissalam Nabi Daud ya, fi samani asrata lailatan
ing dalam tanggal 18 apa nelatan ini madat kang liwat apa lailah min syahr Ramadan kalau kita bersabur pada tanggal 18 malam ke 18 zilalan turaka fal Qur'anu kitab suci Al-Qur'an pembeda sing hak lan batil ala sayyidina Muhammadin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi rabiati wa isyrina ing dalam tanggal atau malam ke-24 min syahr Ramadan saking bulan Ramadan. Sumawa sapa nuli nyipati sapa Allah azza ka mau mulia sapa Allah jalan mau agung sapa Allah Al-Qur'ana ing kitab si Al-Qur'an faqala mongko ndawuh sapa Allah hudan linasi hudan halin nuduhake apa Al-Qur'an linasi maring manusa minadalalati menunjukkan dari sasar atau kesesatan wa bayinatin lan sebagai penjelasan atau penerangan. Surah Al-Baqarah ayat 185 juga penjelasan atau menjelaskan minal hal sange perkara halal wa haram perkara haram wal hududi lan menjelaskan pira-pira had atau pira-pira batasan walah kamilan pira-pira hukum minal huda saking petunjuk wal furqan lan pembeda yufasilu kang misake apa Quran benal haqi wal furqan manane yufasilu benal haqi wal batil yufasilu misake membedake apa Al-Quran bena haki antara perkara hak wal batilan perkara kang batal. Ini penjelasan huda linasi wa bayinati minal huda wal furqan. Itu adalah tafsirnya ayat Al-Baqarah 185 huda linasi wa bayinati minal huda wal furqan. Fadhil syahr Ramadan min tariqil akhbari. Fadailu syahr Ramadan utaiki kubab nelang akeh pira-pira keutamaan ulang Ramadan min tarikil akhbari saking dalane atau dalile hadis Nabi wal asari lan hadis sahabat akhbar wa asar akhbarane nyritakake ingsun sapa Abu Nasr an Walidi saking abahe Abu Nasr kala ngendikan sapa Walid an bana nyritakake ngabarake hadis ingsun ing kita sapa Ibnu Farisi Ibnu Faris kala dawuh sapa Ibnu Faris sadasana wis ngriwayatkan hadis ingsun sapa Abu Hamid Ahmad bin Muhammad bin Al-Jalwadi An-Naisaburi kala dawuh sapa saya Abu Hamid akhbarana nyritakake ing kita sapa Muhammad bin Ishaq bin Huzaimah kala dawuh sapa Muhammad bin Ishaq bin Huzaimah an bana wis ngriwayatake ing kita sapa Ali bin Hajar As-Sa'di Ali bin Hajar As-Sa'di kala dawuh Ali Anbana wis hartake hadis ing kita sapa Yusuf bin Ziyad Syekh Yusuf bin Ziyad kala ndawa Syekh Yusuf abarana wis nyritake ing kita sapa Hammam bin Yahya Syekh Hammam bin Yahya an Ali bin Zaidin saking Ali bin Zaid bin Jada'an an Sa'id bin Musayyab saking sahabat Sa'id bin Al-Musayyab an Salman saking Salman Al-Faris radhiyallahu anhu kala ndawa sapa Salman Hatabana wis khutbah ing kita tau midatan ing ceramah ing kita sapa Rasulullah sallallahu fi akhir yaumin ing dalam akhirnya dina min Sya'ban sang Sya'ban faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul ayuhan nas ing lafal ayuhan nas eling para manungsa kad adzallakum teman-teman sing ngaubi ing serelamu kabeh apa syahrun wulan azimun kang agung syahrun hiya wulan mubarakun kang den berkahi syahrun hiya wulan fi kang ikut tapin syahrun apa lailatun malam khairun kang luwih apik min alfi syahrin tinimbang 1000 bulan jalan dadiake sapa Gusti Allah siyamahu ing posone syahr faridatan ing kefarduan wa qiyama lailan ngibadah jungkong ibadah bengine syahr tatawuan ing ibadah sunah manut sapane wong kota karoba gawe kapadak gawe keparak sapa man fiing dalam bulan syahr bihi sulatin kelawan sak macam sak jenis minal khairi saking kebagusan au ada atau nekani sapa man fiing syahrun faridatan ing kefarduan kana mongko ana sapa man iku kaman kaya wong ada kang nekani sapa man sab'ina ing 78 faridatan kefarduan fima dalam saliyane bulan siwahu saliyane syahr Ramadan wa wala syahr Ramadan iku syahr sabri bulan kesabaran wa sabulan sabar iku sabu tae ganjane sabar iku ajan sarga wa syahrul muasatilan bulan
wulan bagus akeh atau jembarake. Wa syahrun lan wulan yuzadu kang ditambahi apa ping dalam syahr fi rizqi yuzadu kang ditambahi fi dalam syahrun apa fi rizqil mukmini rezekine wong mukmin. Paman mangote sapane wong ikut fatara aweh buka paringi buka sapa man fi dalam syahrun shaiman ing kang poso kana mengko ana apa fatara fi shaiman iku magfiratan jadi pengampunan di dzulumi bang pira-pira dosane siman. Wa taqalan merdekake sapa man raka batahu ing kebudakane siman minan nari saking neraka. Wa kana lan ana iku lahum maring siman apa mislu ajrihi sepodo pahalane shaim min gairi ayan khusus saking saliyane ora dikurangi min ajrihi saking pahalane shaim sapa syai'un suwiji-wiji. Kalau ndawa sapa sahabat laisa rana iku kulunas kabeh kita iku yajidutin nemuake sapa kulun maing perkara ing makanan yufatiro kang bakal paringi buka sapa kuluna aswaima ing wong poso. Kala mongko ndawuhe sapa Kanjeng Nabi jawab sapa Kanjeng Nabi yuti mongko bakal paringi sapa Gusti Allah hada sawaba ing kilafahala liman maring wong patoro kang aweh buka sapa man soiman ing poso ala tamratin ing atase sakurma atau kurma siji aw ala surbati mento kala sak tegukan banyu aw mazaqati laban atau atau sesedotan susu wa wale utawi bulan atau syahrul iku syahrun bulan awalu kang te kawitane syahrun ra iku rahmatan rahmat kasih sayang sangi Allah wastulan tawi tengah-tengah syahrun iku maghfiratan pengampunan sangi Allah wa akhirulan tawi akhire syahrun iku itkun pembebasan minanari saking neraka. Pamanung te sapane wong iku khaffafa ngentengake sapa man an mulukihi saking budake man fihi saking karyawan pekerjaane siman fi lam syahrun gofara mongko bakal ngampura sapa Allah Gusti Allah maring siman wa taqahulan kan merdekake sapa Allah ing man minanari saking neraka. Pas taksiru mongko ngakehake sapa sira kabeh sliramu kabeh fi lam syahrun min arba'i sholin saking papat pira-pira perkara. Islahi salatani terang perkara iku tardona ngridhoake pos iku tardona bakal ridho sapa sira kabeh bima kelawan salatani rabbakum ngridhoake ing pangeran sira kabeh. Waslatani lan rong perkara iku lagina ora semugi iku maujud laku maring sira kabeh anhum saking hisratani. Fal hisratani mongko terong perkara alatani kang iki krone iku tardona ngredokake sapa sira kabeh bima kalawan alatani rabbakum pengen sira kabeh iku pasyahadatu alla ilaha illallah monggo ya nyakseni atau maca syahadat ing sak temene ora ana pangeran kumajud kecuali Allah. Astaghfiruna hulan jaluk pangampura sapa sira kabeh ing Allah. Itu adalah suatu hal, dua hal yang akan meridhokan Tuhanmu Gusti Allah Subhanahu wa taala, yaitu baca syahadat dan istighfar. Wa malatama alatan mangkana panute rong perkara iku lagina kang ora semugi kumujud lakum sakabeh lakum maring sira kabeh anhuma saking alatani iku patas aluna mongko padha takon samba sira kabeh Allah ing Allah aljannata ing surga. Wa ta'uduna lan jalo pangreksa sapa sira kabeh bi kelawan Allah minanari saking neraka. Wa man lan sapane asbaga iku asba'ah margake ngewargake sapa man fi lam sahrun saiman ingkang poso saqahu mongko ngombe paringi minuman ing siman sapa Allah Gusti Allah taala min haudi saking telagane ingsun Telaga Kausar surbatan ing sa inuman la yadmau kang ora bakal dahaga sapa man ba'da ing dalam sawise surbatan abadan ing dalam saklawase. Pasal ini mau menerangkan keutamaan bulan Ramadan menurut dalil atau dari dalilnya akhbar wal asar. Akhbar itu hadis Nabi, asar hadis sahabat. Dimulai dengan riwayat sanad yang panjang
yang ujungnya adalah dari Salman Al-Farisi, bahwasanya ketika Rasulullah berkhutbah di akhir bulan Rajab, di akhir bulan Sya'ban, karena nanti besoknya bulan Ramadan, Kanjeng Nabi ndawuh bahwasanya akan datang kepada kalian, akan menangui pada kalian bulan yang agung, yang mana bulan ini bulan yang penuh berkah, bulan yang mana ada satu malam yang lebih baik jika ibadah pada malam tersebut itu malam lebih baik dari 1000 bulan. Allah menjadikan pada bulan tersebut wajib berpuasa, yang mana sebagai keparduan untuk umat Muhammad. Jadi jika ibadah pada malam hari itu hukumnya sunnah, puasanya wajib fardu, tapi ibadah malamnya sunnah. Siapa yang taqarrub beribadah pada Allah dengan satu macam kebaikan saja, atau melaksanakan satu kewajiban daripada kewajiban yang, atau melaksanakan satu kefarduan yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia sama dengan orang yang melaksanakan berbuat kebaikan sebanyak 70 kali. Melakukan kefarduan selama sebanyak 70 kali. Jadi satu dibayar 70. Yang mana 70 ini dilakukan di selain bulan ini. Bulan ini adalah bulan kesabaran. Nabi berkhutbahnya seperti itu. Salman Al-Farisi ada sebagai mustami pada waktu itu. Sedangkan jika melakukan kesabaran, pahalanya adalah surga. Di mana bulan ini penuh keluasan, penuh kebagusan. Bulan yang ditambahkan rezekinya umat Islam, yang mana barang siapa memberi takjil untuk orang berpuasa, maka itu adalah ampunan untuk, dan pahalanya sama dengan orang yang berpuasa itu. Pahala puasa dia itu yang diberikan kepada yang diberi takjil sama untuk dia pahala. Terus ada sahabat yang bertanya, "Ya Rasulullah, kami nggak semua bisa memberikan takjil, nggak semua bisa memberi makan orang yang berbuka puasa. Itu bagaimana ya Rasulullah jika ingin beramal seperti itu?" Maka Rasulullah menjawab, walaupun Anda memberi makan, memberi minum untuk orang yang berpuasa ketika berbuka puasa, itu pun sama pahalanya yang diberikan kepada orang yang memberi lebih dalam takjil tersebut. Jadi pahalanya sama, walaupun ngasih, pokoknya gak mampunya kasih kurma satu, mampunya kasih satu tegukan air, sama ya pahalanya diberikan kepada orang tersebut. Jadi jangan merasa tidak mampu, ada niatan saja sudah dikasih pahala oleh Allah. Mana lanjut Rasulullah berpidato, berkhutbah, bulan ini awalnya penuh rahmat, tengahnya penuh ampunan, akhirnya pembebasan dari api neraka. Maka barang siapa memberi THR, memberi kegembiraan, atau memberi keringanan karyawan dalam bekerja, anak buah dan lain sebagainya yang ada di bawah naungan dia, maka fihi ghafarallahu lahu atakunan, Allah akan memberi ampunan dan dibebaskan dari api neraka. Masya Allah. Maka oleh karena itu, faksiru fihi min arba'i sholin,
maka perbanyaklah 4 hal. Dawai Rasul, sabda Kanjeng Nabi Muhammad, yang mana 4 perkara ini, 2 ini akan kamu memberi keridhaan kepada Allah, 2 lagi kamu tidak perlu, tapi lakukan, amalkan. Wahai selatani lagi nalakum anhuma, artinya 2 lagi itu Anda membutuhkannya, lagi lakum anhuma. Mana 2 perkara yang meridhokan Allah Subhanahu wa taala? Pertama, Anda membaca syahadat. Fasyahadatu alla ilaha illallah, memperbanyak membaca syahadat. Jika yang belum bersyahadat, maka jika bersyahadat itu adalah suatu keridhaan yang Anda berikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, Anda perbanyak istighfar di membaca syahadat. Yang kedua, perbanyak baca istighfar. Ada pun 2 lagi yang Anda butuhkan adalah fas'alullah al-jannah, Anda meminta surganya Allah Subhanahu wa taala, dan Anda dan kita semua berlindung dari api neraka. Maka ada doanya Kanjeng Nabi, Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma inni as'aluka ridhakal jannah wa na'udzu bika min syakhatikal nar. Rasulullah dawuh, wa man asghaw fi shaiman, barang asba'a, ya, barang siapa orang yang mengenyangkan atau memberi makan sampai kenyang orang yang berpuasa ketika buka, terus maka Allah akan memberi minuman dari telaganya Kanjeng Nabi Muhammad SAW, telaga Al-Kautsar, yang mana dia minum 1 teguk saja dari air surga Kanjeng Nabi, air telaganya Kanjeng Nabi, maka tidak akan dahaga selamanya. Insya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal